Ada yang lo dia, ada yang lo joh. Ada san joh kajo di. Sing simetris pun dia ajak rago nih, tiang Pak namping kéné, yo joh kajo. Gusti Patih. Matur bakti. Inggih. Riwau mandeg daging tel pangandikan Ida Anaké Agung sakadi asapunika. Nuli ngod makadi pepatih Idané matur nuli ngaturang pangubakti. Ratu tedung jagat. Inggih pidaging nawegang Ratu, maka tedung jagat Bali anggan Palungguh IRatu. Purun titiang matur mangkin. Pidaging mamitang lugra, purun prasangga titiang ngwéntenang atur ring linggih Paduka IRatu. Sad sad nasi kén segara. Nanging kadaging atur titiang puniki menawi sakadi nyambehang uyah ring segarané, sakadi titiang nundun IRatu sampun matangi, asapunika Ratu. Yan sang sayu maring Ida anak lingsir. Nanging Ratu, yan pradé Palungguh Cokor IRatu, kantun madué manah sumelang, kantun rumasa sumandang saya. Titiang mangaturang. Né mangkin titiang jagi pacang mapungu atur, Purun titiang ngaturang ring linggih IRatu. Niki wénten Naya Singgih. Pidaging ngampura, Ratu, yén pradéné nénten manut ri sajeroning pakayunan, puniki wénten naya seselikan daya sané kalintang singid, Ratu. Ledang Ratu mireng. Kapaluir daging naya wiwékané puniki, Ratu, jagi uningayang titiang, mangda lédang anggan Ratu mamirengang. Niki angsa anggén srana manepasi. Yan kamanah antuk titiang, Ratu, daging wiwékané puniki, wénten puniki sarana angsa ngiring niki anggén nyugjugin, niki anggén penepas punika, Ratu. Ring sumur genah Angsané puniki, Ratu, né mangkin ngiring ipun clempungang. Genahang irika ring tengahing sémér, Ratu. Kelabang anggén ngrurubin. Yén pradéné angsané puniki sampun wénten ring tengahing sémér, ngiring né mangkin tekepin, rurubin punika antuk labang, Ratu. Sing nyidang pang tan nglimbang. Sakémaon banget niki titiang nunas, napi luir daging rerincikan nayané puniki, mangda kasepiang, mangda kasingidang, mangda nénten bocor, nénten nglimbak puniki, Ratu. Sapunika aturiné Ida Sang Resi. Yan sampun sami kacumawis, Ratu, ngiring né mangkin tangkilin aturin linggih Ida Anaké Lingsir. Naba sadagingnya. Ngiring tunasin mangda Ida Anaké Lingsir punika nebak napi daging sémér punika, Ratu. Pianing tukur resi luwih. Sakémaon yén pradéné sangkaning saja Ida Dang Hyang Astapaka maraga resi luwih, Ratu. Saking suara sida nebak. Majanten sampun mawit saking suara sida, raris Ida uning daging sémér punika.